tiemblan las piernas aquí a medio mundo. No crea que esto es palito de coco, como decimos. Esto no es lo que uno piensa tan sencillo que se ve en televisión. Ah, yo voy por ahí, venga hacia aquí. Y hace un clase de viento, mi gente. Caí en el pinche hoyo, un hoyo ahí, por poco me volteo yo. Pero para la gloria de Dios, esto es lo que Dios me dio una oportunidad. Porque así es esto.
qué? Dale. Ya bajar. Hay unas líneas en el piso, síganlas, síganlas. ¡Ay, güey! A ver, ya. Estás pasando. Aquí pisando el freno. Ya lo has hecho tuyo, si ahí ve dirigiendo a Jessica. Dale, va bien, Jessica, va bien, va bien. Ya, abajo, ya, mira, ya, ya.
eso? A mí no me da miedo, pero que yo no vengo manejando, pero sí. Bueno, mi gente, seguimos, lo hicimos. Empezó mal. I'm gonna get a better view. Come on. ¿No trae radio? Así se quedó Dios en el mío. No, bueno, pues dale para atrás. Si le ponen neutral, Pero lo malo primero. Mira, güey, trata de prenderlo. Préndelo. pero está muy levantado. Hey, quítense de ahí, quítense Dale, de ahí. dale, dale, quítense de ahí. Dale poquito para el chofer. Al chofer, despacito. Chofer. Ok, dale reversa, poquito para atrás. Poquito, Dale, chofer. Eso. Dale poquito chofer para atrás. Chofer, lo más que pueda, chofer y para atrás. Despacito, chofer. Así como está, dale para atrás. Dale. Mira, ahí mero. Córtete todo el pasajero. Dale, más. Ahí mero. Ahí le vas a tener que dar, güey, con viadita, güey. Pero trata de subirte que se te haga un poquito a la izquierda. Poquito, no mucho. Dale, ahora. No. Espérate. Está bien. Igual. Mira, chofer y para atrás. Ahí también. Dale, güey. Ok, dale poquito pasajero ahora. Ahí, bueno, dale para atrás. Dale. Está bien. Dale más, dale poquito más. Ok, mira, aguanta. Dale poquito, déjame al otro lado.
la caja, la caja. Así le dejé a Tano yo. Dale. Ahí dale un poquito más adelante, despacito. Chofer, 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 chofer. Y dale para atrás un poquito. Dale para atrás, dale para atrás. Dale para atrás, dale para atrás. Dale, dale, dale. Aguanta, aguanta, dale poquitito pasajero. Poquito. Dale más pasajero. Ahí mero, dale para atrás. ¿Quieres en aquella línea? No siga. Porque es que cuando estás aquí ya no miras. Yo le digo lo que háblenme. Ok, güey, ahí le vas a dar, güey, le vas a dar para el pasajero poquito. Vámonos, dale para adelante. Sí, dale, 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 dale. Dale para el chofer y para atrás, güey. No, ya le agarraste la onda a bajarlo. Bájalo, ven, winchalo para que no se rompa. Dale más, güey, dale más para atrás. Dale, dale más para atrás, güey. Dale más así para atrás. Ese es el agua. Está bien, lo vamos a bajarlo. Vamos a bajarlo, dale para atrás, güey. Viene para acá, viene para acá. Ok, ahora para el pasajero. No, no, ese es el agua que hay en el río. ¿O así? Hay agua y sí, por eso es que se hace difícil, se mojaron las llantas también. Digo, que power tiene, es que eso está subiendo. Cuidado. Jaden, move. Oliver, move Jaden to the side. No te ve, háblale. Agarra Jaden. Jaden, ven para acá. Jaden, come over here. I'm telling you, behind me. ¿Puedes ver bien? Están grabando.
dale para el chofer. No, disculpa. No, para el pasajero. Para el pasajero, para otro pasajero. Para el otro pasajero. Si no, ya winchéalo, Donald, mejor. Atrás. Si no, mejor hay que wincharlo, güey. Dale más pasajero. Dale más. Dale más. Dale un toquecito más. Ahora sí, todo para contigo. Ahora sube, ahora va a subir. Ahora va a subir, sí, ahora sube. Tiene que ir un imperio. Aquí para allá. Ahora va a subir. Ah, dale, vámonos. Ya subió. Estamos más asustados que tú. Yo estoy de este lado porque si el chip se va para atrás, me va a mandar para allá. Necesitan tener agárrate. Ahí va. No, ahí nada más. Esto es de hombres, ¿ok? Las mujeres son para cocinar nada más. ¿Quién subió primero? La Wonder Woman. Respeta los rangos, ¿verdad? ¿Quién es Josie? ¿Cómo ven, guys? Sí podemos. Ya lo enderezamos, amigo. Mira, ¿Y si lo seguimos hay ayudando? que. No, lo vamos a dejar con el mismo window. ¿Y si se la dejamos mejor? Vamos a partir para hacerle toga para. Pero no es mejor ya que lo suba. No, güey. Ahí ese hoyo, güey, te va a descontrolar todo, güey. Es que está doblada la llanta ahí. Se clavó. ¿Cómo se llama, Oscar? Pero, ¿Y el perro? ¿está vivo? Saludos al perro. Aquí estamos para ayudarle. No vas a subir más. Guárdate una hora. ¿Vas a intentar, Donald? No, ya de nadie más lo intenta. El próximo año que se quede. Mañana sí. Y tú advertiste. reversa me la voy a No, todos. Y tú, Yo Albert, les no. voy a preguntar. Tú advertiste, tú le dijiste, no subo mejor. No, también yo le dije, mira. Mira. Él le da pena decir. Voy para allá. Le da pena decir. Hablando si le dice. Está mi gente candente. Pero la de eso no la agarraste, ¿no? Apenas que tuviera más llanta, como yo, 40, ¿verdad? Yo traje dos este año de eso de batería. 3 cámaras. ¿Qué crees? Yo compré uno de ese aparato tan feo. Pero dime, ¿para qué lo ocupo nomás? ¿Para grabar? ¿Para llamar? Es mi gana. Ahí está. Ahorita
¿Cómo lo va a hacer, Dana? Le tiene que dar al driver, ¿no? Yo, para que se entere la gente, él está bien, no tiene nada. Él decidió, varias veces le dijimos que si estaba seguro. Sin embargo, mi tufo tiene manual, le dijo, no lo intentes. Él decidió hacerlo, lo dejamos. Es su Jeep, exacto. No, tanto, no tanto. Dale. Ahí. Suéltale, va. Ahí va, así, dale, así. Que ya te van a bajar con el puro wheel, déjalo. No, así nomás, sácale el closet. Dale, wheel, dale para afuera. Está, mira, el pitufo.